Бына мин яңыса йоҡонан торҙом да тышҡа сыҡтым. Тышта хәтәр һәйбәт погода. Шунан нисек йоҡланығыҙ, һәйбәтме? Мин вообще ныҡ һәйбәт йоҡлағаным. Хырылдығы сығып, хыр хыр хыр. Шулай итеп тороп йоҡлағаным. Беләһегеҙме, ни өсөн, оказывается, кешеләр хырылдай? Оказывается, потому что танауҙа бер нәмәкәй бар. Беләһегеҙме, нимәкәй бар? Маңҡа. Шаяртам, конечно же. Юҡ, ысын, танауҙа, оказывается, бер препятствие бар, шуның өсөн кеше хырылдай икән. Шулай тинеләр. Может, ысындыр, а может, юҡтыр. А может, ысындыр, а может, юҡтыр. А может, ысындыр, а может, юҡтыр. Это роллы. Мусорка. Подкатывает. Девочка-кокетка. Короче, дуҫтар, мин бында такси көтөп торам. Беләһегеҙме, мин ҡайҙа китеп барам? Городҡа китеп барам. Беләһегеҙме, ни өсөн? Короче, мин сәсемде бер нәмә эшләтәм. Ай, ул надоел сәс. Бер нәмә эшләткә килеп тик тора. Какой-то бер минең ни, болезнь. Сәсәмания какая-то. Короче, дуҫтар, бына мин тағын да килдем әле бында. Ни, опять буду сәс үҫтергәнский. Бына һуған башты әҙерәк оҙонайтабыҙ беҙ. Это Наташа, властелин волос. Властелин волос. А это ее волосы. Бына ҡарағыҙ. Ниндәй төҫ кәрәк, шундай бар, дуҫтар. Вообще, может, мне Наташа, может, этот, брюнеткой? Как думаешь, мне пойдет брюнетка? Кстати, Наташа говорит, перекрасится мне в красный. Красные волосы она не будет наращивать. Нарастит, короче, меня не, ошондай төҫ сәс, эйе. Шунан һуң шул сәсте буярға була, ти. Вот я думаю, блин. Огонек. Буду я огонек. Хреновина! Минән ни, ике ҡыҙ эшләйҙәр русалка. Бына ике ҡуллап тороп эшләйҙәр. Күрәһегеҙ, береһе Наташа, береһе Карина. Карина түгел, кстати, ә Кәринә. Да, Кәримә? Ага, ти. Кемдер белмәй, кемдер күрмәгән быға хәтлем стористарҙы. Был Карина башҡорт ҡыҙы, который нифига ла башҡортҡа оҡшамаған и который нифига ла башҡортса һөйләшә белмәй. Эбет, Карина? Ага, ти аны ишетегеҙме? Исеме аның Карина түгел, ә Кәримә. Вообще-то. Башҡорт егетен табыр кәрәк. Хочешь, познакомлю? Не. Выдам замуж с доставкой на дом. Курьером Яндекса. Да, да, да. Курьером Яндекста беҙ һине Бөрйәнгә ебәрәбеҙ, Кәримә. Бөрйәнский район, знаешь где? Бурзянский район. А? Знаешь, там настоящие башкиры живут. Реально все такие мужики-мужики. Мужики, мужики. Можно ехать туда, Вот. просто искать мужиков. Вот, настоящий реальный башҡорт егетенә кейәүгә сығыр кәрәк, Кәримә. Ишеттеңме? Скажи, ишеттем. Ишеттем, Вот, если правильно ишеттем. сказала. О, молодец, хоть ишеттем, правильно сказала. Бына, дуҫтар, минең толом-толом сәстәрем. Вообще круто, вообще классно. Был юлы миңә Наташа оҙонораҡ эшләне. Сколько у меня сантиметров тут, Наташа? 70 сантиметров, 260, 270 прядей где-то. Ишеттегеҙме? Мы еще выпрямились, ждем, чтобы после мытья был объем полностью. Все перемешивается после первого мытья. Ҡара, үҙемдеке һымаҡ. Нисек, матурмы, дуҫтар? А, вообще красота. Это я, ваша толстая русалка. Всем привет! Короче, дуҫтар, представляете, мин пока өйҙә эштәр менән булып йөрөгәнсе, былар уже весь өйҙөң тышын почти что обшивать итеп бөткәндәр. Бына бер яҡ стенаһын обшивать иткәндәр, эйе. И башлағандар уже ана теге яҡ стенаһын обшивать итергә, ана. И еще өйҙөң арт яғын даже обшивать итеп ҡуйғандар. Прикиньте, хәҙер һеҙгә күрһәтәм, ышанмаһағыҙ. Алар вообще шәп эшләйҙәр. Иртәнсәк башлағайнылар, прикиньте. Бына уже өйҙөң арт яғы почти что обшитый, почти что тип весь обшитый. Ана яҡтауҙар ғына ҡуйырға ҡалды. Представляете, ҡалай тиҙ эшләйҙәр. Вообще. Короче, былар бригада. Ух, һеҙгә вам не шухры-мухры. Альберт Наилевич, вы за сколько дней планируете обшить этот дом? За два. За два? Сегодня первый день? Да. Ладно. Альфир Наилевич, вы подтверждаете слова Альберта Наилевича? Смотря как. Смотря как. Почему Альфир Наилевич говорит, смотря как, а Альберт Наилевич за два дня? Ну, может, хочет успеть сегодня ведь? И Альфир бөгөн бөтөрәм тигән әле. Пап, һеҙ нисә көндә өйҙө обшивать итеп бөтөрәһегеҙ? Этем. Ишеттегеҙме, дуҫтар? Ҡайным әйтә, этем белә ти. Альберт әйтә, 2 көндә ти. Альфир әйтә, күҙ күрер әле ти. Бына шулай, дуҫтар. Ой, Алла, көлдөрҙөгөҙ. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай матур төҫ. Был төҫ атала. Альберт, нимә тип атала был төҫ? Дуб какой-то. Какой-то. Какой-то, короче, дуҫтар, дуб. Матур төҫ, вообще шикарный төҫ бына. Короче, бында семейный подряд. Эшләй, семейный подряд. Альберт, а күпме тора квадратный метр? Әле 500 кемпей. А? 500 кемпей һайсамы. Короче, дуҫтар, короче, дуҫтар, Ай, бер нәмә ишетелмәй. Короче, дуҫтар, квадратный метр 500 чем-то тора. Ошо дубтың. Мин бөгөн әҙерләйәсәкмен. Ҡарағыҙ әле минең касамды. Вообще пуперский, суперский. Эвә, супер-пупер косичка моя. Хәҙер минең оҙон-оҙон толом-толом сәстәрем бар вообще-то. Короче, ярай, дуҫтар, хәҙер мин ашарға бешерәмен бөгөн суп харшо. Картуфтан, ристан түгел. Бына ҡарағыҙ, әҙерләп ҡуйҙым, был нимә әле ул? Һарыҡ ите, шунан һуң говядина, шунан һуң тағын һарыҡ ите, шунан һуң овощилар. И хәҙер будем готовить итергә суп харшо. Короче, мин алдым бына ул таҡтай ҙур кастрюль. Потому что күптәр анда яҙғандар, нимә эшләп Миләүшә һеҙ шул хәтлем күп ашарға бешерәһегеҙ? Сөнки, дуҫтар, минең өйөмдән кеше һәм ҡунаҡ өҙөлмәй. Кеше и ҡунаҡ это одно и то же, конечно же. Алиса, стоп! Так, бына алдым уҫлаптай кастрюль. Шунан һуң ҡуям, ҡутараһына, туҡта, газды һүндереп торайым. Ҡутараһына семечка майы. Ҡутараһына түгел инде, но нормально. Бысаҡты аш итеп алам. Шай өҫтөнә һалып шунда була. Шунан һуң алам бына бер бот һарыҡ ите. Был нимә эленеп тора шунда? Был жир какой-то. Ит әҙерәк поджариться иткәс, һалдым ҡутараһына һуған. Шунан тағы где-то биш-ете минут жар иттем. Эй, инде маз килеп өйрәткән булам бит әле, нисек суп харчо бешерергә. Суп харчо бешергә, наверное, бөтәһе лә беләләр. Ә мин бында, имеш, мин супер-пупер повар, рецепттар һалған булам. Дурак һымаҡ. Кеше күрәләр әле минән. Шунан һуң һалам морковь менән, был нимә әле ул? Болгарский перец. И тоже бер сатыр бутайым да, и тоже где-то бер ете минут тушить итәм. Ах, нисек матур ғына булып ята. Шунан һуң, дуҫтар, бына мин һалам ошондай бер приправа, какой-то амса тип атала. Аджика. Короче, аджика инде. Күп түгел, әҙ генә һалам. Шунан һуң һалам бына кубиками картуф. Шап бутайым да, шунан һуң заливать итәм кипятком. Картуфы почти что бешеп сыҡҡас, мин һаламын чеснок. Кемдәр яратмай чеснок, может һалмаҫҡа. Мин яратам чеснок. И поэтому у тебя всегда воняет изо рта. Шунан һуң һалам ҡара борос, ҡыҙыл борос. Шунан һуң бына ни, был нимә әле ул? Был нимә? Петрушка. Петрушка. И шунан һуң укропчик. Бына, дуҫтар, нәмәндәй матур суп харчо килеп сыға. Ох, ароматы. Ох, аромат просто обалденный. Ох, хаттарский там, хаттарский просто. Тел йоторлоҡ. Короче, дуҫтар, не только мин сәс эшләттем, еще Азалия парикмахерскийға барып ҡайтты. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм аны. Эй, Ой, кто тут гладит? Молодец, та инде минең помощником бар бит. Ҡайҙа күрһәт әле сәсеңде? Ох ты. Ох ты. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар. Яртыны таныйҙан әле. Вообще красота, дуҫтар. Ҡарағыҙ, нисек матур итеп красить иткәндәр. Әйҙән әле. Ой, вообще красотка ты моя. Леруанан кисә нимә һатып алдым, шуны хәҙер күрһәтәм һеҙгә, дуҫтар. Бына, алдым бына ошондай желтый шторалар. Был теге спальняға ҡуйырға инде. Потому что бына күрәһегеҙме, паластың желтый элементы бар. Шуның өсөн мин алдым желтый штора. Белмәйем, конечно, килешәме, юҡмы. Бөгөн кискеһен Алла бирһә элеп ҡарайбыҙ. Шунан һуң бына ике штук алдым шторалар бит инде. Пока ошонда ташлап торайыҡ. Шунан һуң был штораларҙы алдым залға. Бына теге әллә ниндәй лепесточектармы, бына. Бына икәү тәҙрәгә, бына ошо голубой менән теге сочетать итәм инде. Шунан һуң алдым ике тюль. Ошо тюль, дуҫтар, беләһегеҙме? 400 тәңкә тора. Всего лишь. Ошо тип уйлайым. Быны алдым спальняға. Шунан һуң алдым ике шапочка мунсаға. Бына ике шапочка мунсаға алдым. Бына. Ох, моя банька, ла-ла-ла-ла-ла, ха-ла-ла-ла-ла, ха-ла-ла-ла-ла. Короче, ошондай шапочкалар алдым, ике штук. Был теге ҡунаҡтар килһә аларға инде. А мне? И тебе, Азалияға. Других не было, ошо аппаҡтарға. И алдым ошондай ящик пластиковый. Мин яратам ошондай ящиктар, потому что уңайҙы всякий барахло тултыраһың да и шкафҡа тығаһың. Шунан һуң алдым еще, дуҫтар, бына ни? Был спальняға ошо кроватҡа плед, әй, покрывало, покрывало бына ошо кроватҡа. Бында бына голубой ята бит инде, голубой килешмәҫ тип ошоно алдым. Был капец ҡыйбат. Ну, опять-таки, мин белмәйем, был тап киләме, юҡмы был кроватҡа. Ну, түшәгәс, Алла бирһә, һеҙгә күрһәтермен. Бергә ҡарарбыҙ, килешә микән, юҡ микән. И все. Сан нисек минең сәстәрем. Һинең сырың уйларына мин ҡайҙан? Сан. Ат ҡойоғоҙ бар. Нисек? Как тебе русалка? Бөгөн төндә русалка менән йоҡлайһың. Будешь с русалкой спать? А? Ха! Ой. Матурмы? Матур, матур. А? Матур. Татты. Ултыра бит. Бер ҙә ауырттырмай, сәс ауырттыра, что ли? Үҙеңә һуғып ҡара. Ҡайҙа? Бер ҙә ауыртмай. Ҡара әле. Дурак такой вообще уже. Ҡара, һин үҙең үҫтерҙең заодно. Ур әле. Үрә белмәйем инде. Ҡара. Пожалуйста. Ну, мин үрә белмәйем. Ну, Азалияны үрә инде һәм беренсе класста. Юҡ, Давай, үрә. онотҡанмын. Давай, үрә инде, давай. Что делаешь, Альберт? Ни өсөн мин үрә белә тиһең? Ну, дура ты бул. Все, булды. Альберт. Ну, үрә белмәйем китер. Үрмәйем тағы, ну, пожалуйста. Белмәйем мин. Ҡара, белмәйем тинем инде. Пожалуйста, пожалуйста. Ну, һин бит Азалия сәс үрә. Онотҡанмын мин, все. Ну, пожалуйста. Ну, үрә белмәйем мин, вообще. Ну, ярай инде, үр инде. Ҡара, белмәгәнгә ҡара, ярай инде. Ну, действительно белмәйем, ҡара. Китә әле бер Нисек Моргенштерн түгел. Моргенштерн. Әйе. Китә Миләүшә, әле бер Моргенштерн. Папа сбежал.